السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام، عزيزتي الكريمات، فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي ندير معكم لاكتيفيتي دو لا برودكسيون دو ليكري، التعبير الكتابي بوغ لو نيفو 6 اني دو لونسينمون بريمار، ميز ابرونتيساج اون فرانس، ليفري دو لابرونون اي لابرونونت، ميز ابرونتيساج اون فرونسي 6 اني دو لونسينمون بريمار. إذا اليوم وصلنا للصفحة 22 من الكتاب المدرسي، ميز ابرونتيساج ديال ابتدائي، وبالضبط لاكتيفيتي دو لا برودكسيون دو ليكري بوغ اوبجيكتيف، يعني الاهداف ديال هذا الدرس هو ميتر اون اوردر ان تكست ا كاركتير ناراتيف بورتون سور لي سيفيليزاسيون يونيفرسيل، يعني انك تكون قادر انك ترتب الاحداث ديال واحد لو تكست ديال واحد النص اللي هو ا كاركتير ناراتيف، يعني اللي هو حكائي، وهذا التكست بطبيعة الحال غادي يكون سور دي سيفيليزاسيون يونيفرسيل باسكو لو تيتر دو لونيتي سي دي سيفيليزاسيون يونيفرسيل. سي بيان، دونك اليونا ايسي كوم ان تكست الي اون ديزورد، يعني ما مرتبش في لي كيسيون غادي نحاولوا نرتبوهم. دونك جو في فو لير سويف افيك موا، ايل نو ديفي ريستي كو 20 ans. لو بروجي دون tour de 300 mètres. Finalement, elle est restée et devenue le symbole permanent de Paris et de la France. La tour Eiffel a été construite le 22 janvier 1887 pour l'exposition universelle de Paris de 1889. Donc, je vais commencer par la rubrique « J'observe et je découvre ». La première question, quel est le titre de ce texte ? شنو هو العنوان ديال هذا لو تيكست هذايا؟ دونك العنوان دائما كيكون هو الكبير ومكتوب اون غرا، دونك هو هذا العنوان، داكوغ؟ دونك لو تيتر هو نحاول نكتب لو بروجي، بروجي دون تور دو 300 متر. D'accord. La deuxième question, que représente l'image? Donc, que représente l'image? L'image, elle est en Katbina, la tour Eiffel. Vous savez, la tour Eiffel. Donc, ici, la tour Eiffel. Borj Eiffel. Ça fait Borj Eiffel, le Kin, Fberis, Faransa, Bda. Question 3, combien y a-t-il de phrases? Chal Kinin, Diel, El Jumel. Combien y a-t-il de phrases? Donc, il y en a ici, combien y a-t-il de phrases? Il y en a 4 phrases, d'accord? Il y a 4 phrases. C'est bien. Je passe à la rubrique je manipule et je réfléchis. Et il y en a des questions ici. Est-ce que ce texte a un sens? Et pourquoi? Ouachad le texte a un domaine. Ouach. Donc, on va répondre à la question. Donc, la première question, on va ouachad le texte a un domaine. Ouach. Donc, la réponse. واش عنده معنى؟ دونك راه ما عندوش معنى، علاش؟ حيت ما مرتبش، داكوغ؟ دونك نو، لا ريبونس نو، لو تيكست نا با دو سونس، كار، بوركوا؟ كار لي فراز نو سون با كوهيرونت. Cohérente, yani, même tu veux que en les lisant dans cet ordre. دونك ما عندوش معنى هاد لو تيكست حيت هاد لي فراز ماشي كوهيرون، ما مرتبينش مزيان الا قريناهم هكا بهاد لورد هذايا بهاد الترتيب هذا. كيسيون 2، بار كيل فراز فوتيل كومونسي اي بار كيل فراز فوتيل تيرميني بور كو لو تيكست اي دو سونس. يقول لك باش من فراز خصنا نبداو واش من فراز خصنا ننتهيو باش تكون هاد لو تيكست هذا عنده معنى. دونك كيسيون 2، دونك il faut commencer par la phrase suivante. Donc la phrase est un bdobhad, le projet d'une tour 2. Donc le projet d'une tour de 300 mètres. D'accord? Donc ohnaya andirajani, il faut terminé par. C'est à l'oubhad le jumelé.
دونك نبداو بهذه الجمله هذه وغنساليو فينالمون داكوغ اللي فيها فينالمون هاي فينالمون اي لي غيزيرف فينالمون فينالمون elle est restée et est devenue et est devenue le verbe être le verbe devenir me sert passé composé le symbole père Manon de Paris et de la France. سي بيان دونك هذه الجمله اللي كنبداو بها وهذه الجمله اللي غنساليو بها باش يكون هذا لو تيكست عنده معنى صافي ها كيسيون سويفونت لي لو تيكست دون لو بون اوردر دابا غادي نقراو لو تيكست وهو مرتب بطريقه صحيحه لو بروجي دون تور دو 300 متر لا تور ايفيل ا ايتي كونستروي لو 28 janvier 1887 pour l'exposition universelle de Paris de 1889. Elle ne devait rester que 20 ans. Finalement, elle est restée et est devenue le symbole permanent de Paris et de la France. C'est bien. On passe à l'entraînement maintenant. Suivez avec moi toujours. Je m'entraîne. Je m'entraîne. Il y en a un texte en désordre. D'accord. Mais on ordre les phrases de ce texte narratif. En les numérotant de 1 à 5. غادي نحاولوا نرتبوا هاد الجمل وغادي نرتبوهم من واحد حتى الخمسة. D'accord? C'est bien. Je vais vous lire بعدا. Leur forme symbolisait un rayon de soleil. La forme ديالو كترمز لواحد الشعاع ديال الشمس. Durant l'Antiquité, يعني في العصور القديمة, les pyramides d'Égypte, يعني أهرامات ديال مصر, ont été construites, تبناو, pour servir de tombeau. تبناو باش يحافظوا أو لا باش نديرو فيهم لي tombeau. نديرو فيهم لي tombeau, يعني القبور. Elles sont le symbole de la puissance des pharaons. اللي هي le symbole. هو الرمز ديال القوة داكور أو القدرة ديال الفرعون c'était pour accueillir les corps momifiés des pharaons et leurs épouses كان من أجل باش يستقبل الأجساد موميفيي يعني المحنطة ديال الفراعنة وديال الزوجات ديالهم والخطيبات ديالهم les pyramides d'Égypte يعني أهرامات مصر C'est bien. Donc, on va mettre le jumel. D'accord? Had les phrases, on va les mettre en ordre. D'accord? Donc, le texte qui est dans les pyramides d'Égypte. Yani, Ramat ou Misri. Yani, had awel unwen. Donc, 1. 2. Les pyramides d'Égypte durant l'Antiquité. Yani, fil usul qadim. 2. 3. C'était pour accueillir. Donc, le hadaf min had. Les pyramides, يعني انهم يستقبلوا داك الاجسام المحنطه 4 ici leur forme symbolisait un rayon de soleil يعني la forme يعني الشكل ديالهم الشكل ديال هاد الاهرامات كيبينوا بحال واحد الغيون ديال السوليه 4 هنا 5 donc je vais lire had le texte en ordre donc les pyramides d'Égypte durant l'antiquité les pyramides d'Égypte ont été construites pour servir de tombeau c'était pour accueillir les corps momifiés des pharaons et leurs épouses leur forme symbolisait un rayon de soleil elles sont le symbole de la puissance des pharaons on passe à la rubrique je produis recopie ce texte dans le bon ordre sur une feuille ou sur ton cahier. نقل هاد الجمل هاد لو تيكست هذايا هاد النص هذايا اون اوردر يعني مرتب بطريقه صحيحه سابي دونك حنايا ما غاديش نقلوه في الدفتر حيت غادي ياخذ لنا بزاف ديال الوقت ولكن غادي نرتبوه هنايا غادي نرتبوه دونك عندنا هاد لا فراز هادي دونك 1 2 3 4 5 دونك غنرتبو من واحد حتى لخمسه صافي 1 2 3 4 5 سابي دونك واحد باينه هي La tour Hassan. La tour Hassan, c'est l'unwan. Donc, 1. C'est le titre. La tour Hassan. Donc, je vais vous lire. En 1755, le tremblement de terre de Lisbonne toucha Rabat et détruise entièrement les colonnades de l'esplanade de la tour Hassan. Donc, 1755,
داز واحد لو ترومبلومون دو تير، واحد الزلزال ضرب لشبونة في البرتغال، وقاس حتى الرباط اي دي تخويز، وهرس لي كولوناد يعني داك الرواق ديال الساحة ديال لا توغ حسان. صوم ما يتحسن صافي، لا توغ حسان اي ميناغي هيستوريك. دونك هنايا لا توغ حسان هي واحد المأثرة تاريخية صافي. لي ترافو دو كونستركسيون دو سيت موسكي اون كومونسي اون 1196. الأشغال ديال البناء ديال هذا الجامع بدأت في 1196. L'espace de la tour Hassan a été restauré à partir des années 60 du 20e siècle. يعني هذا l'espace ديال la tour Hassan خلاوه a été restauré تحافظ عليه من الأعوام ديال الستينات ديال القرن العشرين صافي. دونك دابا غادي نرتبو. دونك قلنا la tour Hassan c'est la première phrase. La deuxième c'est la tour Hassan est un minaret historique. 2. 3. C'est les travaux de construction de cette mosquée ont commencé donc 3. 4. C'est en 1755 le tremblement de terre de Lisbonne toucha Rabat et détruisait entièrement les colonnades de l'esplanade de la tour Hassan. Donc 4. Et la dernière, c'est l'espace de la Tour Eiffel a été restauré à partir des années 60 du 20e siècle. 5. C'est bien. Donc la Tour Hassan est un minaret historique. Les travaux de construction de cette mosquée ont commencé en 1196. Ici, en 1755, le tremblement de terre de Lisbonne toucha Rabat et détruisait entièrement les colonnades de l'esplanade de la Tour Hassan. Et dernièrement, il y en a l'espace de la tour Hassan a été restauré à partir des années 60 du 20e siècle. Ou bien, quand on met la vidéo d'aujourd'hui, l'activité de la production de l'écrit pour le livret d'apprenants et d'apprenantes, mise apprentissage en français, 6e année de l'enseignement primaire. كنتمنى انكم تكونوا كتستافدوا معايا. زيدوا دعموا القناه بالاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم جميع الفيديوهات اللي كنقدم. كان معكم الأستاذ محمد البخاري، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.